Halo semuanya, balik lagi sama gue, Luis di Kinangita ID. Jadi belum lama ini SteelSeries ngeluarin yang namanya SteelSeries Sensei 10, yang dimana mouse gaming itu bukan ditargetkan untuk ngikutin tren mouse gaming ultralight, dan udah pernah gue review juga, kalian bisa nonton di card yang ada di atas ini. Dan sekarang ini mereka ngerilis yang namanya SteelSeries Rival 3, yang juga bukan untuk ditargetkan untuk ngikutin mouse gaming ultralight, tapi beratnya sendiri udah cukup ringan, yaitu di 77 gram, dan harganya itu juga sangat bagus menurut gue, di sekitar 500 ribuan. Lalu mereka juga ada ngerilis yang namanya SteelSeries Apex 5 untuk menuhin line up-nya Apex Keyboard. Jadi dari yang paling atas itu ada Apex Pro, Apex 7, Apex 5, dan Apex 3. Dan ya, di video kali ini gue akan ngebahas soal Rival 3 dan akan ngebahas sedikit juga soal Apex 5 keyboard karena kebetulan gue dikirimin juga. Oke, yang pertama gue akan mulai dari Apex 5 keyboardnya dulu. Keyboard ini dari harga sekitar 1,5 sampai 1,6 jutaan. Keyboard ini sebenarnya adalah turunannya dari Apex Pro dan juga Apex 7 yang sama-sama punya OLED screen di bagian sebelah kanan atas dari keyboard ini. Dan perbedaannya itu cuma dari switch-nya aja, yang di sini mereka sebut dengan hybrid switch, tapi nanti akan gue jelasin lagi soal ini. Desainnya itu sama persis kayak Apex Pro dan juga Apex 7 dengan desain floating keycaps, dan sayangnya untuk Apex 5 ini cuma ada varian layout full size-nya aja. Untuk build quality gue rasa untuk layout full size ini udah cukup bagus karena plate-nya itu pakai bahan aluminium alloy yang ringan dan kokoh banget, jadi nggak ada flex sama sekali. Cuma di bagian bawahnya aja yang plastik, tapi nggak masalah lah menurut gue. Untuk di harga segini sayangnya keycaps-nya ini masih pakai keycaps ABS plastik yang kualitasnya menurut gue agak kurang baik dan sangat tipis juga. Jadi ya agak disayangkan aja menurut gua. Tapi di sini kan nggak perlu khawatir karena meskipun kualitas keycapsnya kurang bagus, kalian tetap bisa ganti ke keycaps third party yang lebih bagus dari ini karena masih menggunakan MX10 dan juga bottom row-nya itu normal. Jadi untuk urusan ganti keycaps gua rasa udah aman. Untuk kabelnya sendiri sayangnya itu nggak detach, tapi buat gua pribadi nggak masalah, tapi mungkin buat orang lain yang sering pergi keluar itu bisa jadi isu. Kabelnya itu pakai rubber yang cukup fleksibel juga dibandingkan dengan braided cable. Dan di bawah keyboardnya ini ada semacam kabel management supaya kabelnya itu bisa diatur sesuai dengan posisi setup kalian. Lalu di paket pembeliannya kita ada dapat kayak semacam wrist rest magnetic, tapi sayangnya dia nggak pakai busa atau foam gitu. Cuma menurut gue nggak masalah karena gue pribadi juga nggak suka pakai wrist rest. Lalu gue akan bahas soal fitur utamanya, yaitu OLED screen. Di OLED screen ini bisa dibilang juga bisa dipakai sebagai media playback button, bisa kalian pakai untuk play pause dan segala macamnya. Lalu ya paling sisanya OLED screen ini cuma berfungsi sebagai gimmick aja, contohnya kayak bisa custom gambar apapun yang pengen kalian tampilin di sini. Lalu berfungsi juga sebagai indikator beberapa game kayak kill death dan semacamnya. Lalu bahkan untuk RGB control juga bisa kalian lakuin di OLED screennya ini tanpa bantuan software sama sekali. Lalu paling softwarenya cuma bakal kepake kalau kalian bakal pakai macro function, tapi kalau nggak, gua rasa nggak akan jadi masalah kalau nggak download softwarenya. Lalu untuk switchnya di sini SteelSeries pakai TTC hybrid switch. Switch ini bisa dibilang punya komponen yang sama dengan mechanical switch biasa, punya stem, housing, dan juga spring. Tapi TTC hybrid ini nggak punya copper leaf yang biasanya itu dipakai di mechanical switch supaya key-nya itu terinput. Tapi di bagian bawah switchnya ini bakalan ada semacam memanjang ke bawah waktu dipencet supaya nyentuh membran yang ada di bawahnya. Jadi bisa dibilang switchnya ini adalah membran switch dan tujuannya memang supaya bisa memberikan tactile feel yang sama dengan mechanical switch. Dan kebetulan yang beredar sekarang ini adalah versi yang tactile clicky, jadi feel-nya itu sama kayak Blue Switch. Tapi jujur gue pribadi sangat suka banget dengan feel kliknya dibandingkan dengan MX Blue ataupun Blue Switch lainnya. Sangat crisp dan gak kasar sama sekali. Lalu gue juga impress karena untuk sebuah keyboard gaming di range harga segini, semua key yang ada stabilizer-nya itu gak ada rattle sama sekali. Lalu untuk main game seperti biasa gak ada masalah juga, semua tergantung dengan preferensi switch masing-masing. Oke, sekarang lanjut ke Rival 3. Sejujurnya gue cukup excited waktu mouse ini keluar karena Rival 3 ini bisa dibilang mengadaptasi bentuk dan ukurannya SteelSeries Kinzu ataupun SteelSeries Kana yang dulu sempat eksis pada zamannya. Gue pribadi juga adalah salah satu orang yang suka banget dengan bentuk dari kedua mouse itu, dan gue sangat excited banget karena mereka akhirnya memutuskan untuk ngeluarin yang versi rivalnya dan dengan versi sensor yang lebih modern juga. Mouse ini punya bentuk ambidextrous yang cuma bisa dipakai untuk pengguna tangan kanan, dan seperti biasa ciri khas dari bentuknya Kana dan Kinzu itu adalah curve di bagian belakangnya
yang posisinya menurut gue sangat oke untuk istirahat jempol dan bagian depannya itu yang cukup ceper. Tapi sayangnya sensor placementnya ini terlalu mundur ke belakang, jadi untuk kontrol di gerakan vertikal seperti spray atau semacamnya bahkan lebih susah dibandingkan yang posisi sensornya itu lebih maju ke depan. Dan sayangnya isu ini masih belum mereka rubah dari Sensei 10 yang lalu. Untuk switchnya di sini mereka nggak kasih tahu pakai sensor apa, tapi waktu gue cobain sih ini kayaknya pakai Omron switch biasa. Tactility-nya oke dan bulat banget. Feel-nya ini sangat mirip sama Sensei 10 yang kemarin sempat gue review juga. Lalu resistance dari scroll-nya juga oke, dan placement DPI dan browser buttonnya gue nggak ada masalah sama sekali. Kabelnya di sini mereka pakai soft rubber cable kayak di semua line up mouse-nya mereka yang cukup fleksibel, cuman sayangnya belum paracord aja. Lalu fieldnya mereka masih menggunakan Teflon Fit biasa dengan bentuk yang baru. Untuk urusan grip di tangan gue yang ukurannya 18 cm, gue biasa pakai mouse ini di claw grip karena lebih nyaman. Kalau misalkan kalian pengen palm, setidaknya tangan kalian itu harus di bawah 18 cm. Dan kalau kalian pengen di fingertip, berarti tangan kalian harus di atas 19 cm. Atau kalau kalian pengen yang lebih besar, kalian bisa ke Sensei 10 aja. Mouse ini punya 3 zona RGB yang bisa kalian atur lewat software. Dan menurut gue pribadi sih, lightingnya sangat menarik dibandingkan mouse ber-RGB yang udah pernah gue review sebelumnya. Apalagi kalau kalian pinter mainin kombinasi warnanya. Lalu di softwarenya seperti biasa, kalian bisa remap semua buttonnya dan bisa bikin macro function juga sesuai yang kalian mau. Lalu seperti biasa yang lainnya kayak ganti CPI dan juga polling rate sampai 1000 Hz itu bisa lewat softwarenya. Meskipun mouse ini nggak dikategorikan sebagai mouse ultralight, tapi mouse ini punya berat yang ringan yaitu di 77 gram. Jadi udah termasuk ringan. Sebagai perbandingan hanya berbeda sekitar 7 gram dengan Razer Viper yang bisa dibilang saat ini adalah mouse gaming ultralight yang nggak bolong-bolong kayak MM710 ataupun Glorious Model O. SteelSeries di sini pakai sensor TrueMove Core dan mereka klaim kalau TrueMove Core ini base-nya adalah TrueMove sensor yang ada di mouse high-end-nya mereka. Punya 35G acceleration dan 300 IPS. Jadi dari spesifikasi mereka di sini harusnya pakai sensor Pixart PMW3331. Untuk spesifikasi kayak gini sensornya bisa dibilang udah bagus, tracking akurasinya juga udah oke. Gue coba pakai mouse ini untuk main COD MW ataupun Rainbow Six, gue nggak ada isu sama sekali. Paling di sini lift of distance-nya cukup tinggi. Gue udah coba tes di Zowie GTFX, MP510 dan juga Zowie GSR dan memang tinggi lift of distance-nya. Jadi waktu kalian gerakin dan angkat lalu taruh ke bawah mouse ini, kursor kalian bakal bergeser dari posisi yang seharusnya. Lalu seperti yang udah gue bilang sebelumnya, meskipun sensornya bisa dibilang udah dikategorikan sebagai sensor high-end, tapi karena placement yang terlalu ke belakang, jadi untuk manuver gerakan vertikal terutama spray control dan semacamnya, itu bakalan lebih sulit dibandingkan yang sensornya itu lebih maju ke depan. Jadi ya meskipun sensornya bagus, isu ini cukup ngeganggu terutama di game FPS. Untuk kesimpulannya yang pertama untuk keyboardnya dulu, si Apex 5 keyboard ini, di harga segini sebenarnya agak sedikit membingungkan buat gue, karena kalian bisa dapetin switch yang lebih mahal lagi, contohnya kayak CRMX switch ataupun switch lain yang sesuai dengan preferensi kalian masing-masing. Lalu di harga segini kalian juga bisa dapetin keyboard yang kualitas keycaps itu lebih baik daripada ini. Tapi untuk blue atau clicky switch yang ada di keyboard ini, gue pribadi sangat suka dengan feel-nya dan gue rasa adalah salah satu yang oke juga. Lalu stabilizernya juga nggak ada rattle sama sekali, dan apalagi kalau misalkan kalian suka dengan gimmick yang ditawarkan sama keyboard ini kayak OLED screen-nya dan segala macamnya itu, gue rasa keyboard ini udah cukup oke. Lalu untuk Rival 3 sebenarnya sangat gampang banget bagi gue untuk rekomendasiin mouse ini karena punya bentuk dan juga performa sensor yang bagus. Tapi masalahnya cuma ada di sensor placement-nya aja yang kurang baik dan bisa nggak ganggu banget untuk game FPS. Tapi ya ini bisa dibilang adalah sebuah kemajuan dari SteelSeries karena mereka akhirnya berani untuk masukin sensor yang bagus di mouse budgetnya mereka. Jadi gue rasa itu aja untuk video kali ini. Seperti biasa, kasih tau gimana pendapat kalian di kolom komentar di bawah, like dan share jika bermanfaat, lalu follow semua sosial media kami di Instagram dan juga Facebook, dan join komunitas juga di Discord dan juga line open chat, semua linknya ada di deskripsi. Yang terakhir jangan lupa untuk subscribe. Gue Luis dari Kenang Kita ID, sampai jumpa di video berikutnya.